Meng solyan ti Jesus tatayay Luke. Luke sabta tehu. Nga tuatay hahongo o tel masiwit Theophilus. Kilan selon lahat tohong iwen tayay menge Jesus. Ti lawe waliko ti isoho tuen lelomite teka kahi Jesus. Laha usiusi kakain ti teka lahani ngahiwen waliko ti isoho tuen. Mateka hanawi meng solian ti Jesus kakaki. Aile ape nga upia mataini menge Jesus ti hutuan wanen. Ape nga namiloy uke kasolian na tin nga tay hakewahani o waliko ti isoho tuen. Nga aile ukek lehe otioy hawane ka waliko ti teka kahi Jesus hanawen o salan wanen. Lokon Herod masiwi ti Judea, Sakaraya tel masiwi ti hukumini ay hayo maselon, ipupuas leli ingi hayo hetekia tesol tuaun. Akalato Abijaya. Tenen iye lato kema tel masiwi ti hukumini ay hayo maselon ti matahun. Tel akoy Sakaraya Elizabeth, ikahinati Aron tel masiwi tapein ti hukumini ay hayo maselon. Hayo namiloy ukek lalu hanghuwa selon sawi-sawin. Lalu puas usi matay ni hatapo hatesol na unati hayo tel masiwi. Lalu tap na tu lalu, naka Elizabeth iliehe, hetekie lalu tin ape salaimat. Ngain tehu, Sakaraya mateka tuaun lato pupuas lelingi hayo, naketaun ti lato ti puas leli puasain tehuyen. Usiay saun ti teka masiwi ti hukumini ay hayo maselon, lato kilami tel ti lelo lato sohani lelingi hayo, ti luyay sanda hani hayo malotu hualiay teka selon. Telaw iyen lato kilami Sakaraya. Ti tehu sanda lulua kilan selon latu lolotu melal. Leli ingi hayo tel engel, spirit solian ti hayo, itake hani Sakaraya. Itu tu say manaw ti tone luyay sanda. Ti Sakaraya ningahiwa, itatakini maimamatahuane. Tuahetel engel kakane ukek, kumamata Sakaraya. Hayo hongoen kame tetam. Tel akwam Elizabeth hatak hatel akaik natum. Akay wa akan John. Amulu makilan selon liay amu kahawane Amu to hatesol amuam nake hayo namiloy ukek. John iso hotel selon patetua. Ikum unum island. Tatain ti ulit takahan. Hayo hani Holy Spirit ti kapitian. Ape ni kilan ti amuto Israel le amuto to yahu ti lialuy womuto hani hayo tel masiwi ti amuto. Isoho tuma imat ti Christ. Tel hayo taloma. Ape Holy Spirit hapohea hanawi ti hapohea Elijah tel kuliyay kakay hayo. John huali selon ti apesenia laha ti sohotui Christ. Ihukumini aliake akaik mataman mahwali teka tahitah ti usiay nauna ti hayo. Sakaraya kakanetel engel ukek. Lehengatyoy ukek iya katik waliko ti okakak isohot. Amilitel ako kapasalaimat. Tel engel ukek. Nga Gabriel tel unawi hayo patetua. Italo mga hahongowam tenen meng solian iyen. Tuahenake oka pake kakayak. O kumwik uke atengi tain tel natum taka. Waliko tinga kakane o iposohot onoteni hawane tayon ti hayo kikilami. Lokon ien teka selon melal atetengi Sakaraya apela nam tatakini ti ipatekuen lelingi hayo. Ti yahutama ikum kakane uke laha. Itua hapuasa minan kakane laha apela pakaitioy katenen waliko tua take haniwen Tatayin puasain tehu ti puase Sakaraya leli ingi hayo tapua inahi aliahanit tonan. Muhin iyen tel akwan Elizabeth pet akaik ape itay sosohot melal ti pangapang tepanim. Iukek, ti soliay hayo ihuali nga ape kakaweni hatapo hienain tinah liehe. Tekaselon ape lakum pakay teheni nga. Muhi pangapang tepanim tehu ti Elizabeth petiwa akaik. Hayo talo tel engel Gabriel hanit tehu taon Nazaret, leli Galili. Ihakuta kakain hanit tel hehin akan Mary. Itay engeng kapitel nawawan. Itel laha ote haniwen akoy Joseph. Kahinati tel masiwi David. Tel engel hone Mary. Hayo aile hasolya hawanewen o.
ikapim. Meri namiloy takyake hawane kakaitel engel, ape inamiloy papakai hakewaite kakain ien. Tel engel kakane meri ukek, kumamata. Hayo aile kola soliayan hani o hanatua tel akai kuawan. Na itakahawa, akaiwa akan Jesus. Iso hotel selon pate tua, mapohe hayo toy i apelha akai inati hayo. Hayo hana i tel masiwi titakaju, masin tel masiwi David, tetel Jesus nakwa matetan. Ape ineni teka Israel, ma ito masiwi lian tehue. Meri kakane tel engel ukek. Ngatai engeng kapitel nawawan, aile ape iso tukek ia. Tel engel kak pahoy i ukek. Tipohe hayo, Holy Spirit atuhi halihu o ape opet akai. Ihani hatapo tupuan aile puase hayo, ape laha akai inati hayo. Nampakaiwa tel akikim Elizabeth, kalak isalaimat, ipetiwen akai. Kemuk iliehe, ape aupeye, pangapangaun tepanim tehu. Tap tenen waliko hayo kum aile uke. Meri ukek, nga unawi hayo tel masiwi. Ewi isohot hani nga masinti o kakawen. Ape tel engel salili i. Muhin Mary nahikose hani tehu taon ti leli Judea he mountain. Inaiso hani leli ingi Sakaraya ape kak amuke Elizabeth. Ti Mary kakak tutuen tel akaik leli tiay Elizabeth pihewa. Ape Holy Spirit hana miloa Elizabeth kakain. Ape kak Eliel hani Mary ukek. Hayo aile hasolia hani o akulay lawe hehin liay. Tini aile hasolia hani tel akaik na o hatakaha. Lelahan ka tel tini tel masiwi tetak nahipakai nga. Sepate tuah wanen. Ngatioy ka o tini tel masiwi naka tel akaik leli tiak ipik amuam hawane tinga hongwa kakayam. Haw aile kolahani o lalape soliayan nake o hongso ka i aile hawane waliko ti ikakawen. Meri ukek, tupuak hatel hetekie namilok nga sameni hawane haw tel masiwi. Patenga amuam hawane nake haw tel awayak ti lawe waliko lialun. Ikum maluhe nga maingahati nga tel unawan kalak akak pate itan leli teka selon. Selon telok aupeye matelok imu lauke ka hayo aile kola hani nga lalape soliayan. Itel pate pohen mai aile waliko lalap hani nga. Ipate solian ma pate tua hoini lawe selon malawe waliko. I aile kola tatahan tetan hani teka laha sameni mahong tamani i leli teka selon ti aupeye maimu. Ti pohen i aile kilan waliko lalap. Ape usi kakaweni teka selon ti hanasanas. Hina teka masiwi ihatapo laha ti neniay selon. Ateka selon laha teheni aliake laha ti usiay namilon i aile laha selon tua. Hayo aki waliko solian hani teka paha laha wanen usiay ausalun. Ape itua hanahi lioy teka laha kilan waliko ma paha laha kum is usian. Hayo to huhuali teka selon ti Israel teteka unawan. Inamiloy iaile kola tatale tatahan hani Abraham mateka laha nakwa matetan masin ti ikakanewen laha. Merito pangapang toluhu kapi Elizabeth ape inahi alia hani tonan. Tiape Elizabeth pangapangaon ke watepanim hinalo ihatak hatel akai kumawan. Teka la toto koin kapin ma teka akikin hong waliko solian ti hayo tel masiwi aile haniwen Elizabeth apela hadsol amuam akati i. Muhi puasain tehu ti tel akaik takahawa. Teka akikin apuha ti aile tek kikilam ti kotiay uli walikoi tel akaik ti kolakol ka i seilon ti hayo. Palato uliay i Sakaraya masin ake tel taman. Tua Elizabeth kak Eliel ukek. Kumahe. Tel taman lehi akay akan John. Latoka kan Elizabeth. Tua tap tel akikim akan John. Lato kami tel taman ak tetenen pahan i uliay ani tel natun. Lato tua hapuasa minalato nake ikum kak uke ape lato sokok katin ikum hong kakain. Sakaraya aile
kola kapahan itai waliko. Tilato haniwai tek patiu ti tayay kakain itai ukek. Akan John. Lato hatesol ongaini hawane. Loko nien wanen sakaraya pon iwih olea ape kak sameni hayo. Takaselon lahat totokoy-koyen kapi sakaraya ma Elizabeth lahad sol ong mamata hawane. Ape lakaki sawateni waliko tenen isongot hani lalu. Hani teka seilon ti lawe toan he mountain ti leli Judea. Teka ti laha hongwa ien lato nanamiloi ape laha ukek. Tel akai kie lia isohot tel seilon pate tua nakihau tel masiwi hoi kapin. Muhin Holy Spirit hanamiloa Sakaraya tel tame John kahiay tenen kakai hayo iye. Kako sameni wahayo tel masiwi ti kako teka Israel. Itahiyama ti hualia kako teka selon tetan. Maohohia kako ti kalabus ti saun lialun. Ihaniwan kako Christ. Tetel ti lalape pohen iawai kako ti kawatan ti lialui wow kako. Ikahit tel masiwi David tel unawi hayo. Teka kuliay kakai hayo lahani hatapo laha ti aile puasan. Lakahiwen ti kuewen waliko ti hayo aile. Iawai kako ti teka laha watakai hawane kako. Ihuali kako na pahalaha aile halialua kako. I aile kola tatahan hani teka tamakako ti matahaun. Nakainameni ti ikioti namil kapilato ka ihayo tel masiwi ti lato ape lato selon tetan. Tenen kakain ien imat ikakihaniwen Abraham tel tamakako. Iawai kako ti teka laha watakai hawane kako le kako aile puasan malotui i heteki etap mamata. Ihuali kako sohot selon sawi-sawin ti usiai nauna tetan mati aile lawe waliko ti ipakai waheni. Ape Sakaraya kakane tel natun ukek. Tel natuk. O sohot tel kuliay kakai hayo. O hutui puasam imati Christ tel hayo taloma. Ape huali selon ti ape senia lahati sohotui Christ. O kakihani teka selon te waw awisal ti hayo away laha ti kawatan ti lialui wow laha. Ma ohohi laha ti kawatan ien. Ti lalape tatahan ti hayo. Christ ulay ni mati tone hayo. Hani kapikako masin sasay al. Masin hewan ti ihahewa ti lokoan. Christ kaki waliko salan hani teka selon laha leli ti lokoan ti lialui wow laha. Ape ineni kako le wasola kako mahayaw isawi. Tatayan iye Sakaraya tili kakayan. Tel natun John lapale ape Holy Spirit hapohea i. Ihe heuta he lohong. Atengi tatayan ikaki ahuti kakai hayo hani teka selon ti Israel.